Donnie Barker agus glaiste ha mé an staffing in dèiligeadh. Tá sin ar cuairsbéic an glaiste híos chun bhir is an tráth. Mar a savist, bhí mé fuireach an donation ar an ALBA, ach nuair a thosaigh lockdown, bhuais mé ar aisceachaí in Chilantú. Ba mén sin ar an lockdown is fat, ach nuair a gheathirich na rialtin, hiúil mé an Chilan scéanach is fuireach le Kirsty is an teáil chaichte. Mar is tríoch, bhí mé gopur tron hawraí gus Eric a tócó ar an ALBA, ach an bliana seo char an mór an op arán. Tá mé clé áirsnach go dúir mé bican opir as an háchaíon den táta ar an seachcin nó gá. An títe ar a bhí mac leor ach chanéir sin ar a gléan éicin há. Atsa ha mé céalaí ar Kirsty, has níor cuairt nó gá dhéanú, stúirt an éicin feascar staffin. Ha ar a bhí fat na soch gur na bavist, leis na chéil an nuirt deabhach tuiriseán. Chaníl cáil na seár na cop an té is té bhag dúamach scóáil.